Үтүө күнүнэн бар дьоммут. Площадкабытыгар олус үчүгэй сонуннар кэлбит мааны ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Прокопий Прокопьевич Эдельфинскэй Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин эдэр тэтим коллектива. Салайааччы Сандр Находкин Сандаар. Олоҥхо дьиэтин уус-уран салайааччыта Туяра Мегина, Олоҥхо иһинэн тэриллибит түмсүү салайааччыта Октябрина Колесова, фольклорга специалист Владимир Сыромятников уонна бу утары эһиги көрөн олороҕут эдэр тэтим фольклор коллективын салайааччы Сандр Находкин. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитин уонна сонуммутун, нуомаспытын саҕалыаххайын биһиги Сандртан. Чэ, Сандр, бу эһиги коллективкыт хаһааҥҥыттан үлэлии сылдьарый, туох ситиһиилэрдээххитий, коллективкытыгар хаскытый, уонна үлэҕит былаана, туох ситиһиилэр? Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Биһиги бу эдэр тэтим коллектив 2020 сыллаахха маҥнай тэриллэн Сандаарынан тэриллибиппит. Сандаар диэнинэн онон тэриллэн киирэн Дьокуускай куоракка өбүгэ быстыба ситимигэр лауреат первой степени буолбут. Онтон онтон аҕалаан эр тыын саха сүрбэ киһилээх ансаамбыл тэриллэн эмиэ миэстэлэспитэ саха сиригэр. Онтон эдэр тэтим икки ансаамбыл киирсибитэ. Барыта лауреат первой степени. Кытайынча Үрбэт Кыһыллаахха, Первый Хомустаахха гран-при буолбуппут. Онно эдэр тэтиминэн. Онтон улта эдэр тэтим диэн бу ансаамбылга олоҕурбута. Онон биллэрин курдук оттон бу Санкт-Петербургка барыммыт гран-при буолан кэллибит. Бу олох хотутааҕыта баран кэллигит ааспыт күннэргэ. Ааспыт оҕотаа кэлбит. Дьэ, ол онно бараргытыгар хантан биллигит дуу эбэтэр эһигини ыҥырдылар дуу? Оттон итини буллаҕына биһиэхэ бу уустан халайааччыбыт Туяра Афанасьевна сырдатыа дии. Дьэ, Туяра. Үтүө күннэр. Дик күрэх туһунан сырдатар буоллахына, туох Северный колорит диэн бу музей музыки и фольклора Кинилэр көҕүлээһиннэринэн, кинилэр көмөлөрүнэн, кинилэр өйөбүллэринэн бардыбыт. Бу маннык улахан аан дойдутааҕы күрэххэ тиийэр эмиэ уустуктардаах, ыҥырыынан эрэ барар эбиккин. Мээнэ били баҕалаахтар заявканнан барбаттар эбит, сайаапка ыыттын даҕаны. Бу кинилэр көмөлөөннөр, бу Обоюкова Варвара Валерьевна көмөлөһөн, бу кинилэри кытта биһи ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Холобура, бу кинилэр биһиэхэ араас тэрээһиннэрбитигэр, күрэхтэрбитигэр күүс-көмө буолаллар. Ол курдук бу Наммыт улууһун биллэр олоҥхоһута Прокопий Прокопьевич Ядрахинскай Бэдьээлэ «Живой голос олоҥхо суута» диэн бу олоҥхо ыһыгар туох тахсыбыта тиска. Онно эн наһаа үчүгэйдик көмөлөспүттэрэ, онтон ылта бу үчүгэйдик сиэттэрэммит Удьуор утума диэн тэрээһин эмиэ ыытарга көмөлөспүттэрэ. Онтон бу эмиэ бу фольклорнай бөлөхпүтүн бэлиэтии көрөннөр, бу кырдьык бараннар кыахтаахтар эбит диэннэр директорбытын кытта Вера Васильевна Капашникованы кытта чуобаатык үлэлэһэннэр, кэпсэтэннэр, туохпутун барытын олорор сирбитин, сайаапкаларбытын, туохха барытыгар кыттарбытын барытын кэпсэтэннэр чуобаатык баран кэллибит. Манна да аан дойдутааҕы бу фестиваль 2012 сыллаахха тэриллибит эбит. Улахан куораттарынан эрэ буолар эбит. Бу Санкт-Петербурга быйыл буолбут. Ол иннинэ Москва, Казань, Ярославль, улахан Россия куораттарыгар ыытыллар эбит. Ону таһынан бу аан дойдутааҕы буоларын быһыытынан эмиэ атын тас дойдуларга эмиэ ыытыллааччыбыт эбит. Манна хастаҕына били көрүҥнэринэн барар эбит. Биһи булааны фольклорга киирдэхпит дии. Манна буттан аан бу Россия куораттарын фольклордарын сайыннарар, үйэтитэр, сылтан-соруктан тэриллэр эбит. Оттон уонна элбэҕи көрөн билэн кэллэхпит дии. Атын дьон выступайдарын көрөҥҥүн элбэҕи көрөҕүн билэҕин уонна бэйэбит да сайдан кэллибит. Бу улахан концертнай саалаҕа выступайдаатыбыт. Улахан баҕайы, элбэх баҕайы киһи көрөр саалалаах, бэйэтэ кыраһыабай баҕайы да сир долгутуулаах баҕайы. Оттон да биһиги бу Сандр чө баҕайы туох композиция 5 мүнүүтэттэн тахалааҕы оҥорон аранжировка оҥорон бу саха төрүт инструменнарынан туох оҥордубут музыка, ырыа, тойук, оһуохай фольклорбутун барытын түмэн оҥордубут. Саха инструменнарын барытын туһанныбыт. Оттон бу хаамай кыраһыабай кырыымпа буллаҕа дии. Кырыымпаннан тон бэйэтэ киэргэттэ. Күпсүүргэ Владимир Сыромятников турбута, Октябрина туох дьаҕаҕа Павел Абутов диэн баар. Кини буллаҕына саҥа инструменнаммыппыт. Туох дүҥүр дүҥүргэ ньаабыта. Онно директор бу буллаҕына туйахтарга уонна мин бэйэм хомуска турбутум. Наһаа астыннылар, онно үчүгэйэ диэн буллаҕына бу араас культура деятеллэр, культура уонна искусство деятеллэрэ жюрига олордулар, дьүүллүүр сүбэҕэ онно кинилэр бүтүүмүгэр били туохтара сыыһалары-халтылары үчүгэйи бэлиэтии көрөннөр били көннөрүстэрбитигэр үчүгэйдик сүбэлээтилэр. Ол эмиэ наһаа үчүгэй. Онно үөрүүбүт муҥура суох этэ. Кыайыы тугун билэн наһаа элбэх кыттааччы баар этэ, кырдьык долгутуулаах этэ. Маннык миэстэлэһэр диэн бу салайааччыбыт даҕаны бile уурбут-туппут санаатын сөпкө хайааммыт кыайыыга ситиһэн үөрдүбүт аҕай, долгуйдубут, барбыт тохпутун бile ситэрдибит диэн сылбытын сорукпутун ситэрдэхпит дии. Төһө коллектив баарый уонна ону таһынан бу кыттааччылартан төһө коллектив баарый уонна кыттааччылартан ханнык куораттары ханнык кыттааччылар коллективы сэҥээрэ көрдүгүт, кимнээх оттуктарый, уонна ханна түстүгүт? Туох оҕолору көрбүппүт, били кэтэһэ сылдьаммыт оҕолору көрбүппүт. Манна бэйэбит Сахабыт Республикатыттан оҕолор тиийбиттэр этэ. Хаҥалас улууһут этэ. Эрэл ансаамбыл диэн оҕолор бааллар этэ, Өктөмтөн дьоннор. Онтон били чугастык кинилэри ылыннахпыт дии. Онтон сүрэхпиттэн кинилэргэ ыалдьыбыппыт. Икки нүөмэринэн кэлбиттэрэ. Көрүммүт, оттон үөрбүппүт аҕай. Уонна атын фольклордар диэн үксэ туох фольклорга нууччалыы фольклор диэхэ буолуо. Ордук оннуктар бааллар этэ ха. Уонна Наһаа биһи булаана блогпут хас да блогунан хас да күннээх булаа дии наһаа элбэх кыттааччы ол күммүтүгэр көрбүт бэйэбит республикабыт Сахабыт сирин дьонун хайаатах сөбүлээтибит кинилэри өйөөтүбүт диэбит курдук. Маны тэҥэ туох бу Мила Кудряшова кочующая кочующий музей диэн гран бу Россия Россия гранын ылан бу киинэ устубут эбит хас даҕаны түһүмэхтээх эбит бу үһүс төрдүс кинэтэ бу бу хассын кэлээри туран бу намҥа аны биһини эмиэ ыҥырбыта кыттаан сөбүлээбит аҕай режиссер олох кыттаҕат диэтэ диэн эмиэ бу репетициянан сылдьабыт. Ол кочующий кочующий музей диэн киинэ презентациятыгар эмиэ ыҥырынна атын ырыабытынан репертуарбытыттан толорбуппут. Астыммыттара аҕай. Оттон туох булаали бу Саха Республикатын норуоттарыттан хас нүөмэр баар этэ үс да үс нүөмэр оттон эмиэ талыллан талыллан эмиэ чиэс почет диэбит курдук онно били түмүккэ биһини таһаарбыттара онтон ытыс дохсун тыаһын истэн үөрүү көтүү оттон эмиэ били күүс куох буолан били кыттыахпыт иннинэ кыттыбыппыт ол иһин үчүгэй баайда оттон Ол ситиһиигит, кыайыыгыт тугуттан, кыымыттан үөһэттэн түспэккэ сылдьаҕыт сиригит. Тонна биир сыаллаах соруктаах этибит, онно Владимир Сергеевичка кэпсиэҕэ. Чара? Сылбы сорукпут Онтон бу Санкт-Петербурга дьантон бу этэллэрин курдук туох диэн ди культурная столица России диэн. Холоро биһи онно дьоммут бу дьон сыһына дьон туттара-хаптара бу эмиэ киһиэхэ туох булла диэ. Бэйэтэ опыт буолар. Онон аны таһынан бу холобура сыанаҕа тасаана эмиэ ити культурата ити тугу эмиэ биһиэхэ инники бу кыттааммытыгар туох буолар бу диэн улахан опыт. Ону таһынан бу сылдьарбытыгар биһиги бу Саха сирин постоянный представительствотыгар сылдьыбыппыт. Ону биһигини бу сүбэһит, сүрүн сүбэһит Евгений Михайлович Петров үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Онно бу биһиги бэйэбит бу Сахабыт сириттэн үрүҥ аас кэһиилээх бу бэйэбит үүнэр отоннорбутуттан эмиэ бэйэбит сэмэй бэлэхпитин тиийэн туттарбыппыт. Бу маны буоллаҕына кинилэр хайыыллар эбит. Оттон бу уопсайынан ол Евгений Михайлович этэринэн социальный вопростарга үлэлэһэллэр эбит. Онтон билигин бары билэрбит курдук анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт эмиэ онно госпиталь диэн сылдьаллар эбит. Онно тиксэриэхпит диэн эппиттэрэ, тиксэриэхтээхтэр. Ону таһынан онтон биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ ол үөрэ-көрө көрсөн бу биир дойдулаахтары кэлбититтэн үөрэн биир дойдулаахпыт Анна Зверева кинигэтин бэлэх ууммуттара. Онно итии чай иһэ-иһэбит, ирэ-хоро кэпсэтэн, бу кинилэргэ бу Санкт-Петербург куоракка туох үлэ барарын, тугу ыыталларын сиһилии кэпсээбитэ. Төбүгүттэн бу Саха сириттэн икки аҥаар тыһыынча студент онно үөрэнэ сылдьаллар эбит, ону таһынан бу олохсуйа, олохсуйа хаалбыт дьоннор эмиэ бааллар эбит. Бу балар бары бу полпредство кэлэннэр санаа-оноо ыланнар, бэйэ-бэйэлэр били күүс-көмө буолан волонтерскай үлэни эмиэ ыыталлар эбит. Ону сэргии иһиттибит, онтон түмүгэр бары уопсай хааска тахсан түһэммит уонна бу Евгений Михайлович эмиэ бэйэтин алгыс тылын этэн бу күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттын диэн үчүгэй бардык кэпсэтэн үпсэтэн атаарбыта. Ону таһынан харысхаллары мантан дьэ барбыппыт. Ол харысхалларга ула бэйэтэ алгыс тыллардаах уонна этиҥ түспүт мастаах уонна быа ыраастаналларыгар диэн боҕуруска оттоох кыракый набордары, сувенирный набордары оҥорон бэлэх ууммуппут. Ити ханнык түмсүү оҥоругай? Ити харысхал набора. Бу бэйэбит олоҥхо иһинэн, олоҥхо дьиэтин иһинэн оҥороммут. Бэйэтэ туспа бэлиэлэрдээх, харысхаллардаах, алгыс тыллардаах уолаттарбытыгар араҥаччылыы, хараҥаччылыы ыртан диэн оннук дьэн туттарбыппыт. Ол үчүгэй. Жюри эһиги санааҕытыгар дьэ хайдах эбитий? Төһө кытаанаҕый дуу, хайдахтарый? Онтон Онтон маҥнай туран этиэм этэ бастаан тиийэммин бэйэм этиллибит бириэмэҕэ да туспа репетицияланар эмиэ бириэмэлэр бааллар. Ону биһи мантан хаха иһиттэн буолбут дьоннортон туох булаадьы. Мунан тэнээн онно туох баар олорор сиргэр, туох баар микрофоннаргар ыраахтан хабара, чугастан хабара, ким ханна турара, барытын туох баарын барытын бэйэлэрин оҥороллор эбит. Аппаратуралара ынырык үчүгэй. Олох туох да ыллаабат да киһи ыллыан баҕарар. Оттон жюрины этэр тыллахынаттан кинилэр били наһаа элбэх хайысханы көрөллөр буолаа дии. Уопсай хотугун тугун көрөллөр. Онно күүстээх коллектив буолла. Бары хаста да кыттыбыт коллективтар бааллар, олох уверенно олох просто тыган сүүрэн тахаллар. Ону туораттан көрө туран эмиэ кыракый долгуйуулар бааллар. Дьахайталары биһи тахан эмиэ оннук уверенно олох топ баар репетициялээбитин барытын 100% толорбут диэн настройкаламмыппыт. Сыана кэннэ туран туспа эмиэ бэйэтэ настройка буолла. Ааттаан суоллаан ыҥыраннар дьэ тахсан бастакы же нуотаттан диэххэ дуу, бастакы дорҕоонтон уже арыллан, бэйэбитин арыйан, ону сөхпүттэрэ биһи хайысхабыт аранжировкабыт хайысхата атын оҕус, бастаан айылҕа уһуктуутуттан олох ат, ат сүүрэн тиһигэр оһуохайынан төрүппүт. Ол иһин били элбэх хайысхалаах буолан элбэх хаха эрин бүтүн хабаанын хабаммыт жюрилары соһуттарбыт диэн. Туһаттан жюри туохтар справедливый диэхэ дуу. Үстүчү баазыкаһа этэллэр, аҥарыллар, оннуттан опыттаахтара, көрбүттэрэ, билбиттэрэ элбэх. Бу эһиги курдук өссө саха сириттэн бу иннинэ кыттыбыт коллективы ахтан аһарбыттарына Биир биир эрэ коллектив Бу Нам улууһуттан урут Мичээр үҥкүү бөлөҕө сылдьыбыт диэн истибиппит. Но ол туһунан хайаабатахтара. Биир буолар просто дьонтон истибитэхпит дии. Эһиги бу төрдүөн бэһиэн бары бу бу алта киһи сэттэ киһи буолан бараҥҥыт аан бастаан бу үрдүк улахан духатытын ахачы Олох үчүгэй хараххытынан көрүүгүтүнэн датын. Бу маннык биһи баран кыттыахпыт диэн эһиэхэ санаа баар да туох барыгытыгар хаһан эмитэ. Баар да. Оттон туох була? Һин биир маннык сайды баран иһиэхтээх була. Биир кэм бастаан улуснайга кыттаҕын, онтон республиканскай, региональнай. Ол кэттиһин бир таһымын үрдүөхтээх була. Чэ биирдэ коллектив сайдар, көрөр, билэр буллаады. Ол иһин биир өссө да ханна эрэ бараары баҕарар дьон ыҥырыы ыллыбыт даҕаны үөрүүнү кытта табыллар була барар Сөп. Үлэҕит былааныгар киирдэххэ, Бу кыратта саҕалаатаххытчы. Кыраттан бу фестиваль буолар улуустааҕы. Ол онтон эмиэ бу Саандырдын иккиэн туох туруорбуппут бастаан эдэр тэтим диэн олоҥхо. Наммыт улууһун биллэр олоҥхоһута Егор Герасимович Холокко Буоратай Алантай Боотур диэн тугун олоҥхотун туруорбуппут, олору эдэр тэтим диэн ааттаабыппыт. Бастаан Сандра ааттаабыта. Онтон сиэттэрэн бу онно-манна кыттар этибит. Онтон бу төрүт дорҕооҥҥо көһөммүт. Олорбутун уже бу бэйэтин хайысхатынан эр тыына сандаара баар. Михабылаана эргэ дьэргэ диэн чабырҕах сыттар бөлөхтөрө баар. Ити маннык киһи им биир хайыыр, элбэҕи боруобалыыр, көрөр, чоҕону сайдар булаа дии. Ону иһин бир бэйэн искэр туох чугаһынан ол өттүнэн барар булаа дии. Быйыл оттон фестивальга олорбут дьыбары кыттыбыттара барыларын түмэммит үчүгэй баайы туох оҕорбуппут композиция. Бу Тараҕана сайылыга диэн композиция оҕорбуппут. Онно оттон бile эмиэ үчүгэй баайдык отууга Тараҕана сайылыга диэн бэдьээлэ олорбут үөскээбит сайылыга буллаа дии. Ол онтон үчүгэй баайдык ол фольклорнай бөлөхтөрбүтүн барытын түмэммит ырыалаах, норуот ырыата, хомус, тойук, оһуохай, төрүт дорҕоон бартын бартын түмэммит Түччэбатик лауреат иккис степенин ылбыппыт, үөрбүппүт аҕай улахан баай үлэ ыытыллыбыта диэххэ Элбэх баай киһини хамнатар ыарахан. Оннуттан били туох баар хамнаныы барыта тоҕуһулунан барбыта. Хомуһунан, кырымпаннан, күпсүүрүнэн түмсүүлэрбит үөрэ-көтө кэлэллэр, онтон киһи үөрэр диэн хаһан көрсөбүт диэн онтон бу ыһыахха эмиэ кыттан кэлбиппит диэн саатар кэпсиир туох Туймаада ыһыга. Сөп, ити иннинэ бу октябрьнантан ыйдахпын баҕарабын. Бу Санкт-Петербурга баран кэллигит Дьэ, эн хараххынан көрүүгүнэн дьэ хайдаҕы бу коллегаларын эппиттэрин таһынан. Бу улахан куоракка бастакыбын барыым буолар. Уонна көрөн олох сөҕүү-махтайыы баар этэ, олох былыргы историческай бэйэтэ музей курдук куорат. Уонна уонна улахан сыанаҕа кыттааччылары көрөн эмиэ опыт ылаҕын. Үчүгэй баайы астынным. Уонна бэйэм буллаҕына били ис эйгэтигэр үлэлиир былаан дии. Аны бу фольклорнай бөлөххө киирэммин, атын эйгэҕэ киирэммин эмиэ атыннык сайынным диэхпин баҕарабын. Инникитин даҕаны оттон өссө сайдыы бара турар ини. Уонна туох үчүгэй баҕайы инник барыахха наада эбит, сайдан иһиэххэ наада эбит, улахан куораттары көрөн, кыттаан, таһымнаах үрдүк күрэхтэргэ кытыннаххына уларыйаҕын эбит. Аҥардас музейдары Музейдары көрдүбүт, исторический этнографический музей көрбүппүт улахан. Онно саха сириттэн эмиэ араас оҥоһуктар бааллар этэ, били туохтара. Ону көрөн эмиэ үөрбүппүт аҕай, онно били хоту дойдулар норуоттарын таҥастара-хаптара, туттар тэриллэрэ, уонна туохха сылдьыбыппыт музей инструментов сылдьыбыппыт. Аан дойдутааҕы били араас инструмент барыта биһиэн биһиэхэ сыһыаннаах буолла дии. Ол иһин ону көрөммүт эмиэ хөхпүппүт, махтайбыппыт. Уонна туох разводные мосты сылдьыбыппыт, метроҕа бастакытын сылдьыбытым. Куттанан иин диэбит курдук. То метролара кытта музей курдук эбит. Үчүгэй баайы оҥоһуктар, барыта барельеф, стиль рококо, туох диэбит курдук барокко, үчүгэй баайы. Сөп. Ити музейга бэйэбит дьоммут үлэлэрэ тураллар диэтин дии. Итиннэ эһи билэр дьоммут үлэлэрэ бааллар да Куораттан буолун бэйэбит улууспутуттан. Сыромятникова Мария Петровна үлэтэ баар буолуохтаах этэ. Ону итин ону көдьөн даҕаны батахпыт тоққа. Аһара улахан буолан муктух. Ыйыппыт онно вроде бүтте диэбиттэрэ. Нэдиэлэ курдук турбут этэ. Хорох заалар били сабылаахтар эбит. Мен хороҕор арыйаллар, хороҕор хабаллар эбит. Хабыллан хаалбыт. Атаак хаҕа атын атын үлэлэри көрбүппүт элбэҕи. Муоһунан да үлэлэр бааллар этэ. Былыргы таҥас тигиилэр да бааллар этэ. Хаартыска бөҕө түһэрбиппит. Сөп, онтон инструменнара Эһиги инструменнаргыт бата бэйэ илиитинэн оҥоһук буоллаа дии. Туттар инструменнаргыт итини ким оҥорбутай, ити инструменнаргытын эбэтэр бэйэҕит оҥорбуккут Инструменнарбыт туһунан оттон кэпсиир буоллаххына, ити төрүт дорҕоону биһиэхэ барыта Наммыт улууһун маастардара оҥорбуттара. Кырыымпабытын Андрей Осипов, Күпсүүр Андрей Осипов, дьаҕабытын Андрей Осипов дии. Ити икки маастар оҥорбут инструменнарынан. Онно Руслан дүҥүрбүт буоллаҕына бэлэх курдук кэлбитэ дии. Бэлэх курдук. Намнааҕы туох балыыһа, киин балыыһа бэлэх ууммута. Бэлэх ууммута. Уу бараары ыртахпытына, оруобуна репетициялана ыртахпытына кэлэн, оруобуна инник инструмент наада этэ диэммин. Оруобуна олох орун оннугар олорунан испитэ киирэн. Бэйэтин бу тугар да аранжировкатыгар бэйэтин миэстэтин оруобуна булунан испит. Оннук оттон инструменнар эттэххинэ, билигин эмиэ эбии туохтары оҥотторо сылдьабыт инструменнары. Оттон бу күннэргэ бүтэриэхтээхтэр улахан тойон кырыымпа, онно улахан орто кырыымпа эмиэ икки кырыымпа оҥоһуллан бүтүөхтээх. Ону тэҥэ охса кырыымпа оҥоһуллуохтаах, кэлиэхтээх ол иһин бу өссө кэҥиэхпит, өссө хайдыахпыт диэн инникибитигэр оттон туох баар харахпыт диэххэ дуу, баҕа санаабыт, харахпыт барыта иннибитигэр арыллан турар, ол иһин оттон барыта бэйэбититтэн тутулуктаах былаан. Ити төһөннөн инструмент элбүүтаан оһочонон бу коллективка теме кэҥээн иһэр буолаачы. Сөп, аны туран бары универсальный буолахаччы. Бары хомуска оонньуур буолуохтааххыт, бары биир дүҥүргэ сатыыр буолуохтааххыт, бары бу биир үстүмэҥҥэ сатыыр буолуохтааххыт буолу араата. Ким эрэ суох буоллаҕына, ону холбуйан биэрэр иһин диэбит курдук буолуо да. Бэйэ бэйэбиттин Оттон ити туохха сытар, холобура, ким эрэ таһыччы сатыыр да, ким эрэ хаҥа хаҕалаан эрэр. А так оттон үксүтүгэр барыларын бары инструмеҥҥа үөрэтэ сатыыбын. Ким эрэ буоллаҕына киллэрэр. Уонна аранжировка оҥорор буоллахына, арый кутурга оҕустар оҥорор. Оччоҕуна туох түгэннэригэр астаарга хайыкка үчүгэй. Бу манна баран кыттаргытыгар эн саҥа маннык композицияны уларытыы тэлэритии сөп итини буоллаҕына эн хайдах хайдах ылаҕыный бу олоҥхону батын олоҥхо музыкатын батын бу кээспит курдуктуу эбэтэр итиннэ бу аныгы туора техниканы тактиканы киллэрдин Ити буоллаҕына туох диэн, ити саҥа композицияны төрөтүү да оҥорон таһаарыы, бастаан өйгөр оҥороҕун өр баайы ыстыыгын, хайыыгын, оннук гыннахпына сатанар дуу, маннык гыннахпына сатанар дуу, хантан хааллыыбыный, хайдах сибээскалыыбыный диэн. Холобура мин үс үс көрүҥү түөрт көрүҥү дии, түөрт көрүҥү холбообутум. Онтугай плана туох кини ыллын да кэлэн хаалбат. Оны биирдэ эмитэ харытахына эмискэ баар маннык туох кэлэн ылар. Киһи билгиити туохту да. Оннук оннук түгэннэргэ өйгөр хабан Оннук гынар эппин, маннык гынар эппин диэн оҥороҕун. Онтон ити аранжировка оҥорор музыка ити сыалай композицияны таһаарар диэнтэн киһи оҕотун чочуйан пластилинынан оҥоро таһаарар. Онтон бит оҥордун да бүтэн хаалбат. Төһөтүнэн ыллыырын тухары барыта оҥоһулла турар. Хаһан даҕаны туохтаах хайда турар. Онно эбэн иһэҕин, көҕүрэтэн иһэҕин диэн. Сөп. Чарай уонна бу инники былааҥҥытыгар мантан сиэттэриҥҥит өссө атыны тугу оҥороору, айаары, тутаары ханна бараххытын кэлэххитин баҕараҕытый? Оттон ити эппитим курдук баҕар анаатыллар диэн. Туох барааммыт аһаҕас. Билигин инструменнарбыт элбиэхтэрэ, ансамблларбыт кэҥиэхтэрэ. Эмиэ улахан маннык аранжировка оҥорорго өссө ыарахаттардаах буолар. Күпсүк бөҕөтө оҥостубуппут. Чардааттаахпыт, чардаат оҥостубуппут улаата улахан күпсүр маннык. Улахан. Остуол курдук улахан. Көрбүтүм ааһа. Оннук оҥостубуппут. Блин, эмиэ дьону сыымайдаан, бу киһи манна сөп түбэһиэ дуо, сөп түбэспэт дуу диэн. Хас биирдии киһиэхэ холобура ити эдэр тэтим диэн ааттыыбын дии. Тэтим, тэтим ула, олохпут тэтимэ ула. Киһи барыта тэтимнээх, хаха киһитигэр барытыгар баар ити внутреннай бэйэтин тэтимэ. Ол иһин ону холобура халайааччы быһыытынан биирдии киһини тус-туспа көрөҕүн. Ким ханна сөп түбэһэрий, кими кимиэнэ түргэн муллаана холобура хомуска дуу, туохха дуу киллэрэн иһэҕин. Ол иһин оннук барытын сааһылаан, урун оннугар сааһылаан көрөн, өйдөһүөххэ наада дьону кытта. Онно үчүгэй бай. Сөп. Олоҥхону киһи дьэ холобура мин бу эстрада чугас киһи олоҥхоттон олох ыраахпын. Бу иннинэ урут иһиттэхпинэ утуйаары гынар этим. Билигин булаҕа өйдөөн дьүүллээн иһиттэххэ кырдьык интэриэһинэй эбит. Аны итиччэ элбэх тылы хайдах үөрэнэҕитий, хайдах өйдүүгүтүй дииринэ. Итинник баар дии холобура урут туох ийэ олоҥхоһут Петр Решенков айтан турар дии. Олоҥхону ким баар олоҥхолуон сөп, ону сатаан истэр киһи наада диэн, сатаан истиэх наада диэн. Онто ити тыл үөрэтээһинэ диэҥҥэ холобура мин бэйэм туохпуттан этэр буоллаххына Опыккыттан. Ким да там ааманы иһин бир ис тугун өйдүөхтээххин тутулун туох тугунан кэпсэнэрий, бу кэнтэн туох кэлэрин. Холобура муну отрывоганан бу быстах-быстах ыллахына эмиэ киһи өйүгэр киирэрэ туохуга. Оннуттан холобура бастаан үөрэтэрбэр холобура ити уһуйааччым Ефросинья Васильевна Соколова хайыыр этэ. Сарсыарда утуйан туран баран аах диэн уонна утуйаары сытаҥҥын аах диэн. Оччо быдан төбөҕөр иҥэмтэлээх оҕус буолар. Онтон холобура этэргэ дылы уонна ити үлэ чааһын бириэмэтигэр үөрэх бириэмэтигэр иһин бир киһи төбөтө атын сылдьар буолар диye. Оттон хатаан киирэр курдук гынан баран тахсан хаалар. Онтон холобура бэйэн эмэ ити туспа турук буолуо диэн дылын холобура утуйан тураат уонна утуйаары сытаҥҥын уже атын били туора санаалар охтор буолар диye. Оттон онно үчүгэй баатык хайааҥҥын ис-иһин тутулун өйдөөҥҥүн үөрэтэргэ буолуйаныҥ. Сөп. Дьэ, көстүүмҥүтүн, көстүүмнэргитин ким эһиэхэ көстүүмҥүтүн ойуулаан, дьүөрэлээн биэрэрий уонна бэйэҕит тиктэҕит дуу, кимҥэ тиктэрэҕит дуу? Көстүүмнэрбитин буола биһиэхэ үлэлиир Мария Владимировна Федосеева тикпитэ, биһи платьеларбытын, жилеппытын. Уолаттар кэлин Нератова Наталья тикпитэ. Ити маннык кытта барар кытыгар. Кытта эрдэтээҥҥи. Бу платьеларын инэбэн биэрбиппит. Ситэрэн хоторон биэрэн. Эскиһин буллаҕына оттон бэйэбит токуйдуубут. Сөп бу манта баран кытар кытыгар анаан-минээн көстүүммүтүн диэн көрдөхпүнэ бата биэрин. Уонна өссө кылы чэ бэйэҕит ким тугу эбэринэн баҕалаахтар. Оттон биир стиллээх оҥоро сатыыбыт, барыта биир органичнайдык көстөр гына. Олус үчүгэйдик көстөр этэ. Сөп, манна дьэ эппиккэ диэри телевидениелэр бааллар бөөр буоллахтара дии. Эһиги кимиэхэ уһултардыгыт? Биһи көрөөччүлэрбитигэр бу кэпсэтиибит кэнниттэн ол онно баран кыттыбыт нүөмэргитин көрдөрөрбүтүгэр. Аны туох диэбиттэр хаати северный колорит северный колориттарга ыытыахтаахтар монтажтаатахтарын деген адаан маннык били сразу кииригэ туох бааллар этэ видеографтар фотографтар олор буламнык көстө турар туохха телевизорга аны бэйэ выступлениебытын быһа тардан аны манан көрбүппүт онтон тутатына хаартыска таһааттарбыппыт өйдөбүнньүк курдук онтон күүтэ сылдьабыт Бэйэбит да көрүөхпүтүн баҕарабыт, истиэхпитин баҕарабыт, звуга ох көрбүппүт. Маннык көстөрө турар буолла дии. Онтон эмиэ бэйэбит эмиэ көрүөхпүтүн, анализтахпытын наада буолла көрөн истэммит. Тас билигин биир таскыттан көрөр атын буолла дии. Онно туран толорбуппуттан атын буолла дии. Аны эмиэ көрүөхпүтүн наада, күүтэбит. Сөп бу эһиэхэ бу этэр тэтим коллективкытыгар өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онно субу курдук тэтимнээхтик, тэтимҥитин түһэрбэккэҕит инникиги чиэски өрө күүрүүлээхтик, өрө көтөҕүлүүлээхтик, сэргэхтик хардыылыыргытыгар, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу түгэнинэн туһанан эһиги санааҕыт. Бастан туран директорбытыгар Вера Васильевнаҕа уонна бу коллективпар уонна бу биһигини өйөөбүт администрация аҕа баһылыкпытыгар Петр Григорьевич Скольниковка, улууспут баһылыгар, оттон барыларыгар күүс-көмө өйөбүл дурда-хахха буолбут дьоммутугар улахан махталбытын тириэрдэбит. Владимир Владимирович эппитигэр сөбүлээбин. Оннуттан баҕа санаатын бу хаам үрдүкү махталын директорбытыгар уонна бу коллективтар булла Биһи коллективпыт олох просто олох семья курдуктар. Буолун булла. Ол иһин үлэлииргэ да чэпчэки. Наһаа киһи иэйиитэ арыллар, киһи хайыыр, тутар, хабар, эппиккин барытын оҥороллор диэбит Ити барыта бүтүн коллектив ситиһиитэ булла. Хас биирдии киһи барытын ким ханнара тугу эрэ кыайбатаан барытын өйөһөн, өйдөһөн онно махтанабын. Кыргыттар? Оттон Эмиэ директор бу булла де. Биһи биле киниэхэ хайыбыт, көҕүлүбүт, этэбит, ону кини ылынар, онно өйүүр, онно бу оҥорор. Биһи киниэхэ биле туох кынатын биэрбиппитин кинини кынатылан көтүтэр диэбит курдук. Онтон оннук туох баар бу тирэх баар буолан тахабыт буллаали. То онно салайааччыбыт буллаали. Салайааччыбыт ити иэйиитэ киирэн чыба композиция тоткуйдаан кини эппитинэн сылдьабыт Маннык оҕорун маннык гынан хайаан маннык настройкалаан хайаан ыһыллыбаппытын курдук бары киирэхпитин диэн ник гынан маннык гынан диэн тон салайааччылар бутар булаали самай. То онно Северный колорит диэн бу Варвара Валерьевна Буйкова музей музыки и фольклора эмиэ махталбын тириэрдэбин. Онно кини уолугар Авсентий Алексеевичка кини биһини кыра оҕолор курдук батыһа дьан бу уонна арба били кими эппэтэхпит Ольга ким Хоровод мира диэн улахан фестиваль ыытыллар дии. Онно биһи оһуохайбытынан хаста сыл кыттыбыппыт. Бу Наммыт улууһугар улахан баа оһуохай тэриллибитэ. Бу балар проекторынан. Ол Ольга көрсөн биһини эмиэ булбатыһыннара сылдьан музейдары көрдөрөн, эмиэ сүбэ-аман биэрэн, уже Вера Семеновналыын туора проект толкуйдаабыттар, уже сибээс барбыт. Аха, уонна тугу көрдөрбүтэ? Туох күлүмнүүр, наһаа үчүгэй. Туох суруйааччы. Бу улахан Санкт-Петербург курдук куоракка биһиги Сахабыт сирин суруйааччыта хаартыската ыйанан турара биһиэхэ наһаа улахан суолталаах диэххэ наада. Наһаа улахан ситиһии. Атын норуоттартан оҕо булабыҕа. Онтон кинини булан ылбыппыт, ону эмиэ Варвара Валерьевна ыйыытынан онно олох ааһан иһэммит киирэн тахсыбыппыт түргэн-түргэнник да буолла, көрбүппүт, хаартыскаҕа түспүппүт. Онно элбэх ситиһии кэлэр ини диэн эрэниэххэ. Уонна атын ансамблларга туһаайан этиэм этэ, инник күрэхтэргэ кыбыстыбакка, толлубакка кыттан иһин, сайдан иһин, инники диэки баран иһин, үчүгэй баҕайыннык опытараҕын, бэйэҕэ туох эбит, толлубакка баран иһиэххэ наада эбит. Сөп уонна кэпсэтиибит түмүгэр ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги маннык кыайыахпыт гран-при буолуохпут диэн санаалаах этигит дуо? Бар. Мин биир баар булла дии. Мин биир кыайабыт хотобут диэн, мин биир тоххар тиксэбит диэн бараан булла. Гран-при буолуохпут суоҕа син биир лауреат буолуохпут туохара тиксиэхпит эрэ диэн санаалаах. Тон мин биир тоххар тиксэбит диэн мин биир күспүтэр эрэллээх бардахпыт. Но бу вообще кыайыттан кыайыы муҥутуур кыайыылаах буолар диэн олох атын таһыччы таһым булла Олох бары бэйэ-бэйэбитин хаҥата суох көрсөн бүспүппүт олох били бары арай ааттаабаттар да ааттаабаттар арай бүтэн эрэр ону анал ааттар им барах курдуктарына бүттүбүт анан тувар болуоча турар болосик көрүп ай минем дуар булар ону пыһалаах индир бутта онтон арай чөө баадык били эппиттэрээр олох биле сүрэхпит барыта бу де биле облегчение да буурдук биле дьоммут эрэллэрин да түһэн биэрбэтибит диэн үөрүү кырдьык кыахпытын билинэн наһаа наһаа үөрбүппүт олох хаатыска олох кытары үөрүү бөҕөтө олох наһаа үчүгэй Бу үөрүүгүтүттэн харах уулаах иҥ буолуохтаах. Харахта баар этэ диигин да. Кыратык чалбаҕырбыта этэ. Оннук курдук этэ. Били тураҕын этэллэр номинациялар бардылар да лауреат, дипломант барыта бүттэ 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 дьэ дьэ бүттүбүт быһалаах дьэ. Киһиэхэ долгутуулаах булаа дьэ иһин искэр эрэнэҕин Дьэ, аччаабытын номинация диэбит. Онтон бүтүн Саха сирин тугуттан бараммыт диэн. Саха сирин сири олох долгутуулаах чиэстээх туттаахпыт сылдьаҕым диэн. Онно олох инник туоххара тиксибит киһи, олох орто туран тугу тэппэттэр, оттон сүрүн бириистэн таһаатылар, онно элбэх баай күүстээх баай доктор хаалбыт ансамбль. Олор игин Карелияттан им бааллар этэ. Олор лауреат третьей степени, второй степени буолбуттара. Ону дьэ биһи бүттүүк баһалаах диэн турабыт. Оттон республика Саха Якутия этэрдэтим диэбиттэрэ олор просто күүрэ турар диэн олоҕор кыратык били халык босхо баран улааһыннар им бааллар этэ. Оттон кыратык кэһин сүүрэн тахсан ытаан-хаһытаан да үөрүүлээх долгутуулаах оттон. Олохпутугар да бастыгытын ыллаа диэбит да. Бэйэм даҕаны хахарыттан бастыгытын оччораатыбыттаам диттэ. Онно олох шок. Володя инне туга бэҕин? Онтон бу кыайыы туох була? Эн эн хайдах чөсүйдаабытын? Хайдах чөсүйдээбит? Антон хим бир туох баарта, эрэл кыма баарта. Кычыкта, кычыкта. Аны хим бириэмэтэр би итэҕэйбэххин дии. Онтон же хайдаар били кыратык уоскуй түһэн бараҥҥын кырдьык кыайбыт эбиппит диэн. Онно бу кыайыы туох була киһиэхэ инникигэр толчок, стимул буолар. Олор мантан сиэттэрэн өссө үүнэ-сайда сылдьабыт булай. Өссө хайабыт. Иннибит хоту бары диэхтээхпит диэн Сөп кэлин ыалдьыттаабыккытыгар махтал, ситиһии сиэттиһэ сырыттын уонна кылаабынайа этэҥҥэ буоллун. Эйиэхэ мен махтал тыар.